Naimba gabigat, aldaw, malam, ken rabiyo amin kakabsat, siyak ni Pastor Marcel iti makadwayo iti programa tayo naimba gadamag. Naimba gadamag amang tednamnama, ken liwliwa iti daytoy apanawen. Ni Apo Diyos, tiag bendisyon iti intayo panagdayaw, ken panagkararag iti daytoy arabii. Awisan kayo kakabsat, akan taon tayo dayto nga imno, dakdakkel nga ayat. Dakdakkel nga ayat, iteng kanya, dengge mararaw ko, ken kapon. Dumakdakel kumam, ti ayat kuken kam, itdem kading kanya kapon. Di nailubungan aragragsam, isud nagnaedak tinabayan. Ngemjak na sarakan, tal na ken inanam, Jesus sikat pagdawatam. Orayag ibusen, to'y ang eskum, ikan tagpailaeng pagdayaw ko. Dumakdakel kumam, ken katiayat ko. Apo Jesus, manubot ko. Naimba garabiti amin kakabsat, ket madaydayaw itinagan ni Apo tayo nga Heso Kristo, iti panagtultuloy, iti intayo panangisideg, iti biyag tayo kenkwana, iti daytoy nga rabi, iti intayo panagdayaw kenkwana. Ket iti daytoy nga rabi kakabsat, ket kayat ko nga kablawan, iti nagkasangay, iti kalman ni Nanay Violeta Costan kakabsat. Ken iti daytoy nga rabi, kablawak, iti kabsat tayo ni Joel Gamatay, iti nga panagkasangay. Ken uray pay into no bigat ni kabsat nga Mary Ann Luterio, ken John Louie Rodrigueza, ken into no 25, ket ni Jocelyn Etin. Ken kada kayo amin ngagkasangay, iti dayti nga bulan, ket ni Apo Diyos ko may dayaw, ken may tanok kakabsat. Ken uray pay kada kayo ngagselebrar, iti anibersaryo, iti kalaysayo, ni Apo Diyos ko may tagbendisyon, iti ayan ayat yo nga agasawa. Ket iti dayto yung rabi, ket ko nga kablawan, dagiti kakadwa tayo, iti naimbaga damag, akas kuma kada Sister Leonarda del Castillo, ni Ate Jesusa Diana Tapia Sebastian, dita Nueva Vizcaya, ken kastaumet ni Evelyn Senin, ni Manong Samuel Asuncion, ken ni Ate Mercy E. de la Peña, dita Canada, ken ni Ate Ninita Talal, ken ni Ate Silvia Binalay, ni Ate Lilia Jacinto Sales, nga kadwa tayo kakabsat, ken ni Sister Fe Baligod, ken ni Ate Elena Peregrino Pariñas dita Isabela, ken uripay ni Ate Ruth Vieda Dulay,
ket ni Apo Dios iti may didayaw ken may tan-ok, ken uripay da Oli Buluan Gama kakabsat, ken Marlene Samson. Ni Apo Dios ko may tagbendisyon kada kayo ate, ken ni ate Evangeline Tuazon, ken Jenny Garibay Villarosa, ngagbuybuya ijay Andabwen United Methodist Church, ken kastamot ni Manong Johnny Benigno Ratum, akan kanayon ngagbuya iti naimbaga damag ni Lilia Luis Bancure, ken ate Elizabeth Ramos, ken Jesusa Gamboa Sibayan dita Nueva Vizcaya, Josie Coronel iti ngagbuybuya iti Cabanatuan City, ken uray pay ni ate Jovita Russell ngagbuybuya dita Balasiw Taaw, ken ni Jang Viernes, ken Auntie Rosemary Martin Eranya, ket niya po Diyos ko may tagbendisyon kada kayo, ken Mel Lopez Orpilia, ket niya po Diyos ko may tagbendisyon kada kayo amin kakabsat nga makaduami iti naimbaga damag dita Canada, ken uraypay dita Amerika, dita Korea, dita Middle East, ken Taiwan, Hong Kong, Singapore, ken daduma pay nga paset iti nasyon nga makadanon iti naimbaga damag. Ket iti daytoy nga rabi kakabsat iti naimbaga damag ket masarakan iti surat ni San Marcos kapitulo 10 ken 2 versikulo 1 ken 2 ket kastoy iti maibasa. Daytoy ket sawan na iti pangarig mapapan kadigiti makitaltalon iti kaubasan ngem basaok lang iti 2 nga versikulo dito iti versikulo 1 ken 2. Aday di maysa tao ang nagmula iti adu nga ubas, inaladan na ti kaubasan na nangaramid iti pagpespesan ti ubas sa nangipatakder iti tore sa nagbiyahe iti sabali adaga. Idi dimteng iti panagburburas iti ubas, panagbuburas ti ubas, imbaon na ti maysa nga dipen na amapan kadagiti makitaltalon tapno alaon na ti bingay na. Ngem tiniliw dagiti makitaltalon, tinaibaon, kinabkabil da, ket pinagawid da nga ima-ima. Niya po Diyos kumay iti agbendisyon, iti panakaibasa, da iti paset iti nasantuan na surat. Da iti imbasa kada kayo kakabsat, ket duwalaong versikulo, da iti pakaistoryaan, iti pangarig, may papan kadagiti makitaltalon, iti kaubasan. Ket dito'y makita tayo, no kasano iti kababalin dagiti agtrabaho iti kaubasan. Nga daytoy ket nga kaubasan ket daytoy akin kukwa ket dinutukan da isuda nga kitawon da dalusan da ken uray pay nga mabalindamot iti ag-harvest kakabsat para kadakwada. Ket dayto akin kukwa intalek na kadakwada dayto nga kaubasan. Ket nangasawen nga adda iti dakalaunay apan nagtalek na kadakwada kadagitoy nga talo nga nadutukan nga mga iwan iti kaubasan na. Kakabsat, lagligupan tayo iti dayti nga biyag, nga ti trabaho, iti Diyos na italok kadagiti tatao. Ti trabaho iti Diyos ket na italok kada tayo. Dayto iti wagas ti Diyos, kakabsat, nga ti trabaho tayo, isu iti panakaiwaragawag, iti ebanghelyo na, tapno dagiti tao ket agrukbab ken agtulnog da ken kuana. Isu dagitoy iti kami nga aramidan kakabsat iti daytoy nga panawon. Da kami dagiti nadudukan iti Dios tapno ipakaammo kada kayo iti naimbaga damag may papan ken kuana. Ti Dios
agtrabaho bubuon kadagiti amin amamati. Tunggal mamati, adda paset na, iti aramid, iti pagarian, iti Diyos. Na dumuduma dagiti talento, nga isu nga insagot, ken inted ti Diyos kada tayo, ket ti tarigagayan nakakabsat, ket maaramat, dagitoy nga talento nga isu nga insagot na kada tayo. Ket titarigagay ti Diyos nga agtrabaho tayo nga sima matalek kakabsat. Akas ko na nangarod ditoy surat ni San Mateo kapitulo 10 ken 6 kapitulo 20 ken 7 kunana ta dandanin umay ti anak ti tao agraman dagiti angheles umay ti dayag ni amana ket gunggunaan na ti tunggal maysa kas mayan natop kadagiti aramid na o madanin kunana dito iti ibagada ito nga surat ni San Mateo kabsat nga umay ti dayag ti Diyos ket adda dayjay sauna ditoy nga gunggunaan na ti tunggal maysa kas mayan natop kadagiti aramid na. Iso nga agtultuloy tayo kuma nga agtrabaho para iti Apo. No nya ti mabalin tayong aramidan itan ket aramidan tayon kakabsat. Ket makita tayo kakabsat nga ti Dios ket naanos. Amin adu at daras nga agibaon kadagiti mangala iti bingay ngem gapu ta sa anda nga padayawan dagiti naibaon dagiti nga dipon ket kaumadyanan na imbaon na ti anak na ti Apo ti pangarig na anus launay ket aramiden na ti amin baring no agbalbaliw dagiti agtaltalon ngem dida nagbaliw kakabsat dida nagbaliw ket no anya tinaramid da dayjay umuna nga naibaon ket inaramid da may kadwa ken inaramid da may katlo ken uray pay iti daytoy nga kakaiso nga anak na nga iso nga imbaon na kakabsat iso nga dinusa na ida daytoy tinaramid daytoy nga Apo wenno daytoy nga among nga kinkukwa iti talon no pay naladingit ti Apo nga agsagaba dagiti agtaltalon awan mabalin agsipod ta isumot iti kayat da nagtangkon iti puso da awan iti asida iti pada da nga tao makitaltalon da laong kastoy met iti aramiden da kakabsat iso nga no nasukir tayo awan lugi ken pukaw iti Dios tamabalin na nga ited ti trabaho kadagiti nakasagana nga agtakam ket mapukaw tayo iti maysa agundaway nga panagserbi iti Apo iso nga daytoy ti laglagapan tayo kakabsat iti daytoy nga panawon nga no anyaman dagiti na italok nga trabaho kada tayo ket aramiden tayo kuma asiayat ken si anus ken aramiden tayo daytoy para iti pakaidaydayawan iti Apo awan sa bali nga panggup mi kakabsat nga mangipaay iti mensahe iti Dios no di ket ti kayat milaong ket maamuan iti kinapudno may papanken kuana handa kayo nga wisen nga agbalin nga agkamkamong iti iglesia no di ket awisen da kayo nga agkamkamong iti pagarian iti Dios nga daytoy iti kapatgan iti amin nga datayo amin ket kayat tayo nga agbalin nga paset iti pagarian iti Dios isu nga iti daytoy nga rabii agmaymaysa tayo amin iti nagan iti Dios
umasidag tayo kenkwana, ket aramiden tayo ti kaubalan tayo, ang maparagsak tayo ti Apo. Baboen iti panagtalok, ken panagtulnog tayo kenkwana. Ket sapay kuma, tasan tayo nga tultuladan, dagito nga adipan, nga iso nga naibaga dito'y paset iti nasantuan na surat. Ket no tatangkan pa lang ti puso yo kakabsat, ket adtoy ti Dios nga paluknungan na iti puso yo. Tapno kasta ket sipakumbaba kayo nga umusideg iti Dios iti daytoy nga ratiin. Iti Dios awawisen na tayo. Iti sangwanan na iti daytoy nga rabi kakabsat. Ket masapol nga ipaay tayo nga rod iti presensya tayo kenkwana nakasagana nga ipaay tayo iti tiyempo tayo, iti talento tayo, ken ti sanikwa tayo iti panagserbi ti Apo. Madaydayaw iti Apo. Ket iti daytoy nga rabi awisen da kayo manen nga kantaon ti daytoy amok ti Dios di naktubaybayan ken amok ti Dios sungbatan nakararag ko. Amok ti Diyos, di nagtubay-bayan. Amok ti Diyos, di nagtubay-bayan. No agbyagak, anasantuan, hinadakes, pagpanawan. Amok ti Diyos, di nagtubay-bayan. Amok ti Diyos, sungbatan na kararag ko. Amok ti Diyos, sungbatan na kararag ko. No agbyagak, anasantuan, kinadakes, pagpanawan. Amok ti Diyos, sungbatan ng kararag ko. Kararag tayo, naindaklan ken man nakabalin nga Diyos, ipeksamitin kami panagyaman ken ka, iti daytoy nga rabi, so ngayon sagot mo kada kami. Agyaman kami, kadagito'y nararagsak na himno, nga kinantami iti daytoy nga gundaway Apo. Agyaman kami o Apo, iti panangawis mo kada kami, iti daytoy nga aramid, iti panagdayaw. Apo Diyos, bendisyonan na kam nga rod, iti daytoy nga rabi. Kadagyaman kami ken ko Apo, iti daytoy nga pangarig, nga iso nga naipaay, na i-share iti daytoy nga rabi o Apo, nga mangipalagip kada kami, no anya dagitiin kami nga aramiden o Dios kadagiti banag nga iso nga intalek mo kada kami. Sapay kumang agbalin kami nga matalek nga anak mo Apo nga agserbi ken ka o Dios ket amami nga nasantuan pakawanen na kami no nakalipat kami ken ka. Pakawanen na kami no madayo kami ken ka o Dios kadagiti panawen nga dadagiti mapay nga panubok kada kami. Ket Apo Diyos, ket sika kadi iti agari iti biagmi kadi o Apo, ket ama nga nasantuan, agyaman kami ti gondaway nga nagmaymaysa kami amin itinagan mo. Ket itultuloy mi nga dawdawatan ken ikarkaragan dagiti kakabsat mi o Dios nga naddaan iti COVID. Dawaten mi kadi iti daytoy nga rabi o Apo nga umimbagda manipod iti daytoy nga sakit. Ket dawaten mi kadi o Apo babaon iti man nakabilingimam nga ipatay mo kadakwada iti daytoy nga oras. Ken kastama ito Diyos nga bendisyonam dagiti kabsat mi nga agtratrabaho iti balasiw taaw. Bendisyonam kadi trabaho da, bendisyonam dagiti kakadwada, ken uray pay dagiti among daw Apo. Ket agbalinda kadi nga natulnog ken nagagat nga agtratrabaho. Tapno kasta o Diyos ket bumayag da iti ayanda nga company wenno kadagiti among nga ayanda o Diyos. Katamami nga nasantuan, madaydayaw iti nagan mo, iti daytoy nga rabii. Kamatelek mi ken ka o Apo, iti nasyon mi nga Pilipinas, ket agyaman kami iti panagbaba, iti kaso iti COVID, iti nasyon mi o Apo, ket sapay kuma, taaglipasen daytoy nga pandemya. Ket agyaman kami ken ka o Diyos, iti inka nga
panang bendisyon kada kami ken panang ipaay mo iti nasayat nga salunat kada kami. When amami nga nasadtuan bigbigan mi iti daytoy rabi nga sika iti kangatuan iti amin. Sika laong o Dios iti pagrukbaban mi ken agtulnog kami iti saom o Apo. Ket amami nga nasantuan bendisyonam kadi dagiti amin na kamkameng mi iti iglesia nga pagdaydayawan mi kadi o Dios. Ket bendisyonam dagiti trabaho da, bendisyonam kadi o Dios ti negosyo da, bendisyonam dagiti anak da, ken dagiti amin nga ipatpatigda iti dayting oras. Sa laknibam isuda kadi o Dios kadagiti manaktakdakes ket sapay kadi o Apo ti lisim isudakan kana iti peggad. Ket amami nga nasantuan agyaman kami iti daytoy manen nga rabii nga isu nga insagot mo kada kami ket sapay kumata makainan na kami an nasayaat. Ket amami nga nasantuan nagyaman kami kay kadagiti kakabsat mi nga nagselebrar iti inda pa nagkasangay akas kay ni Joel Gamatang agkasangay iti daytoy nga aldaw iti Sabado ket agyaman kami iti biag na ken uray pay dagiti amin nagkasangay bendisyonam ken dagiti amin nagselebrar iti anibersaryo ti kalaysada ket umatidug kadi pay iti biag da ken uray pay ti relasyon da akas agasawa. When amami nga nasantuan, madaydayo tinagan mo nga rod, iti daytoy nga rabi, ket sapay kung mata makainan na kami ang nasayaat, ket makapagdaydayo kami manen, into no, bigat o Apo ta isuket, aldaw iti Domingo. Ket amami nga nasantuan, pakawanan na kami, kadigiti adu nga nagkurangan ken nagbidutan mi ti sangwanam. Dalusan na kami nga rod, o Diyos, iti daytoy nga rabi, ket sika iti agari kada kami. Kadagiti ti dawat kan kararagmi, babon itinagan ni Apo ming Heso Kristo. Amen. Madaydayaw itinagan ni Apo ting Heso Kristo, ket lagligapen ti kakabsat nga into nabigat ket Domingo, ket ipaay tayo kuma. Iti kangatuan apan nagrukbab iti Dios ket agyamanak iti presensyayo iti daytoy nga rabii. Madaydayaw ni Apo tayo nga Heso Kristo. Agkikita tayo manen into no umay nga Sabado.